በስመ አብ ወወልድ መንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። Aawaa sunttan, Na'aa sunttan, Xillo Ayyaanaa sunttan ammanoos, ammanidikka xalahiyaa kaddoos. Aawaa sunttan, Na'aa sunttan, Xillo Ayyaanaa sunttan ammanoos, ammanidi xalahiyaa kaddoos. Bonchchettidanne siiqettida Xoossaa keettaa naati, Geeshsha Geela'ee Maariyaamin ammanettiyaageeti ubbaykka intte de'iyoosan de'iyoosan ay mala takkidetii, ay mala de'eetii? Bonchchoy siiqoy darin nu layttaa bolla hanno gallassiyo gujjidi immida Xoossay, nuuni qaalaa siyanaadan oottida Xoossay, nuuni ha gallassiyo hargganchchati paxido gallassiyo metsaaga giyo gallassiyo gattida Xoossawu merippe merinawu galataynne bonchchoy assi gido. Hachchi gallassay metsaagu geetettidi xeesettees. Birshshettaykka hargganchcha woykko taammo የተኛ giya turgumiyaa oyqqiyaagaa. ስለዚህ ha sohuwan hachchi gallassan Xoossay qonccissidobata hachchi be'idi kanttiyakko lo''o gaada taagaa teketatay timirttiyaa giddonkka hachchissi qassi ha qaalay markkattidi kanttiyakko heezzubati qassi nu ha giddon tamaari kanttidoogeetakka qachchi oyqqidaageeta gidiyo gishshaassi ha qaalaa haasayennan aadhdhana koyabeenna gishshawu hachchiigaa metsaagu gallassaagaa tamaarissana koyaas, issippekka tamaarana. Xoossay tamaarissiyaagee Xoossaa, nuna zoriyaagee Xoossaa, nuna kunddettaappe denttiyaagee Xoossaa, paxa wottidaagee Xoossaa, nuussi nu simeretuwaa, nu kessaa, nu gelaa naagiyaageekka Xoossaa. ስለዚህ i immido saaten, i immido daqiiqatu giddon nuuni qassi Xoossaa qaalaappe tumu ha sohuwan Xoossay haasayana koyidobaa, Xoossay qonccissana koyidobata qoncciyan be'idi kanttanawu bessiyo gishshaassi taayee naatoo ani ha qaaliyo siyanaassi Xoossaa sunttan hassayissays. Hachchi ta timirttiyassi huuphe yohoy Beetesayda geetettiyaagaa. Beetesayda giyoogee asaa naati dumma dumma harggiyaappe paxanawu meecettiyo sohuwaa giyoogaa ወይንም ደግሞ መጠመቂያ ስፍራ ማለት ነው። ስለዚህ ይሄንን ቃል በምንመለከትበት ሰዓት ቃላ xeelliyo saatiyan ha qaalay nuussi darobaa odiyobay dees. ግን kuuyidi muumera issippe shiishshidi xeelliyo saatiyan Xoossay ha sohuwan nuussi odana koyido ቢያንስ oyddu negereti de'iyaageeta hachchi be'idi nu timirttiyaa ha oyddu negeretu baakka birshshidi qachchana giyoogaa. ስለዚህ ብርሽ be'i simmidi nuugaa kuuyana nu timirttiyaa. ስለዚህ koyruwan nuuni Ortodoks ተዋሕዶ እምነትያን de'iyaageeti kase aadhdhida saaminttatun ስለ ጥምቀትያ nuuni ተከታታይ timirttiyaa tamaaridoogaadanikka ximqqetiyaabaa hagan qoncciyan Xoossay wottidobay dees. አንደኛ hachchi nu be'ana giido ta oyddu bata giidoogaappe issoy koyroy ha sohuwan koyrottidi xammaqettiyo sohoy asay meecettiyo sohoy de'ees. ኢየሩሳሌም biitteeni ቤተሳይዳ ge'iyo መጠመቂያ መንደር ስፍራ ነበረች ይላል። ስለዚህ koyrottidi aybee de'iyay asay dumma dumma harggiyappe እንደው qaalay woygi dumma dumma harggiyappe ba de'o layttan banatettaa sakkiya harggiyappe aybikka paxana danddayenna giido duuhe harggetu ubbaappekka ay harggiyappekka he soheen he መጠመቂያ sohiyo shiiqidi biidi waanoosona yaagi Godaa kiitanchchay qaddami gelidi hegan haattan gelidi haattaa balbuqees, balbuqidi haattaa anjjees. Kiitanchchati haattaa anjji simmin haattay xabalawu laametti simmin he sohuwan xammaqettida ay harggiyankka de'iya asati koyrottidi geli xammaqettidaageeti harggiyappe paxiyoogaa odees። ስለዚህ hagaan aybee koyroy መጠመቂያ ስፍራ de'iyoogaa። ለዚህ ነው nuusi ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ እምነት ውስጥ nu ቤተ ክርስቲያን giddon koyrottidi xammaqettiyo sohoy dees። መጠመቂያ ስፍራ አለ። ቤተ ክርስቲያን giddon biyaaba gidikkokka xammaqettiyo sohoy dees። Godaa Yesuus Kiristoosa ጥምቀተ baaliya qassi nuuni የእሱን ጥምቀተ በዓሉን እሱ የተጠመቀበትን በየዓመቱ የምናከብርበት በረከቱን ለማግኘት የምንጠመቅበት ጥምቀቱ ያ ጥምቀት ደግሞ የበረከት ጥምቀት በየዓመቱ የሚከበርበትን መጠመቂያ ስፍራ አለ። ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር ግን የምንመለከተው ጥምቀቱ ለመጠመቅ አንደኛ መጠመቂያ ስፍራ እንዳለ ጥምቀት አያስፈልግም ለሚሉት ሰዎች ጥምቀት koshshenna giyaageetussi koyrottidi Xoossay ximqqetiyaassi bootaykka koshshiyoogaadan qonccissees hagan Xoossaa qaalaa. Koyrottidi ximqqetiyaassi bootaa koshshiyogaadankka qonccissidi Beetesayda ወይም ጠመቂዮ heeraa. ወይም xammaqiyo sohuwa giidi sunttaara gatti immi wottiis። ስለዚህ nu soo ቤተ መቅደሴስsi dumma dumma ቤተሳይዳዎች አሉ። Nuuni dumma dumma harggiyappe asay attanaassi daro hargganchchati harggiyappe paxidi biidi xammaqettidi paxido sohuwati dumma dumma ቤተ ክርስቲያነቱን xammaqettiyo sohuwati de'oosona። እንኳን ክርስትና dendana biida naatikka biidi ስርዓተ ክርስትና polettiyo sohoy de'ees። ስለዚህ ይሄ sohuwan xammaqettoosona giyoogaa። ስለዚህ hegee Xoossaa ልጅነት ራሱ ለሚያገኙበት ጥምቀት Godaa na'atettaa ወይ naa"antto lidetaa demmiyo sohuwan እንኳን biidi xammaqettiyo sohoy de'ees giyoogaa። ስለዚህ ha"i nuuni ha sohuwan nuuni be'iyoogee aybee? Koyrottidi Beetesayda giyo sohoy nu son de'iyoogaa erana koshsheettees። Xammaqettiyo sohoy de'ees nu son. Xammaqettiyo sohoy de'iyoogaa koyro erana koshsheettees። Qa he xammaqettiyo sohuwan xammaqettidi ay harggiyaappekka iminetiyan biidi koyrotti xammaqettidaageeti paxiyoogaa erana koshsheettees። Hagan qaalay Xoossaa qaalay odiyo gishsha Yohaannisa wonggeliyan ha qaalaa demmiyoogee Yohaannisa wonggeliyaa shemppuwaa 5 qoodaa 2ppe doommidi demmeettees giyoogaa. Qaxxalidi woygii? Qaxxalidi ha sohuwan qassi ha xabalaa yiidi qassi anjjiyaageeti oonakkokka hagan markkattidi kanttees። Sinttappe aahuwara kiitanchchatubaa be'ana። ነገር ግን hagan odiidi de'ees be'ite. Xabalaa yiidi anjjiyaageeti xabalaa yiidi kiitanchchati koyrotti gelidi balbbuqoosona yaagees። ስለዚህ haattaa gelidi eti kiitanchchati ቀድሞ ሲገቡ ውሃው ይናወጣል፣ haattay balbuqettees። He saatiyan haattay balbuqetti simmiyorin እዛ haattaan Xoossaa ayyaanaa kiitanchchati yiidi shemppissoosona፣ haattay anjjettidaagaa gidees። ለዚህ ነው አባቶች naata xammaqanaappekka in qassi hargganchchatikka xammaqettanaappe kasetidi ስርዓተ ጸሎት ጸበላ bollan oosetti simmin anjjettidi xammaqettettes giyoogaa። ስለዚህ he መጠመቄ ቦተን de'iya ቤተሳይዳን de'iya soheeni qonccidabaa ha"i ta inttiyo odaydda days። Koyruwan መጠመቂያ ስፍራ ወይም xammaqettiyo sohoy de'ees። Naa"anttuwan xammaqettiyo haattay de'ees። Heezzanttuwan kiitanchchati he xammaqettiyo sohuwa yiidi anjjoosona። Oyddanttuwan hegan qassi ay harggiyappekka qassi gelida uray paxoosona። Hagee qoncciis hachchi gallassan metsaagu gallassan. ግልጽ kase de'iyaagaa shin yifaani qoncciyan kiyidi asay xammaqettidi paxiyoogee qonccido gallassa hachchi koyruwan. Godaa Yesuus Kiristoosi ደግሞ ጠመቀትና ኡራው ደኦይ ባይናጋዳን ኦዲስ ያላመነን ያመነና የተጠመቀ ይድናል ብሏል። ስለዚህ ያልተጠመቀ እንደማይድን ብዙ ቦታ ላይ በአራቱም ወንጌላውያን oyddu ወንጌል መጽሐፍ ቅዱስ ማቴዎሳን፣ ማርቆሳን፣ ሉቃሳንን ዮሐንሳን በሙሉ odidi kanttiis። Wurssettan እንኳን ጸሎተ ሐሙሰ gallankka ህዝብን በአብ በወልድ በመንፈስ ቅዱስ እያጠመቃችሁ ደቀ መዛሙርቴ አድርጉ ብሏቸዋል። በእርገት ጊዜም ተናግሮ ነው ያደረገው። ስለዚህ አዋ ናጥሎ ያነስ Xoossaa sunttan ta asaa tamaarisidi xammaqissidi tamaarissidi taassi haggaaziyageeta oottite, taassi haggaaziyageeta oottite yaagidi Godaa Yesuus Kiristtoosi daro sohuwan markkattidi kanttiis። Hegee hachchi qonccido gallassa። Wurssettan Xoossay qonccissidoogee aybee? Ay ogiyarakka Xoossay ba koyido ogiyara asaa naata pattiyogaa qassi qonccissiis። Xammaqettidikka asay paxiyogaadan, Godaa afalaa bochchidikka asay paxiyogaadan, ቤተ ክርስቲያንያ daasissidi bochchidikka asay harggiyappe paxiyogaadan qonccissidi kanttiis። Hegawukka gaasoy aybee? Ha"i ha sohuwan xabalan gelidaageeti paxiyo soho gidi uttidaashin Godaa Yesuus Kiristtoosi ደግሞ he safaraara aadhdhiiddi de'ees። Godaa Yesuus Kiristtoosi he safaraara aadhdhiiddi de'ishin 38 laytta muumiya harggidaagee metsaaga giyo hargganchchay he sohuwan haattaa xaphon zin"idaagaa demmiis። Ha hargganchchaassi son eta son de'iya keettaa asa ubbay awu koshshiyabaa akkamissin ay oottin paxana danddayibeenna። Naa"anttuwan qassi hegaappe denddidaagan a qassi ekkidi yiidi hegan xabalan gelissidi xammaqissanaassi ha asay 38 laytta muumiya harggissidaageeti salachcha'ettiichchidosona። Salachcha'ettidi a waatidona? Efidi ቤተሳይዳ በር አጠገብ ጣሉት። አስተውሉ። መጠመቂያ ስፍራ፣ የሚድኑበት ስፍራ፣ የመዳኛ ስፍራ ላይ ጣሉት። እዚያ እንድድን የወደደ ሰው ወስዶ እሱን እዚያ እንዲያስቀምጡ ወደዚያ ወደ ጸበሉ እንዲያስጠጉ ብሎ አስቀመጡ። ነገር ግን እዚያ የሚያስጠጋ ሰው ስለጠፋ እሱ እዛ ጋር ተኝቷል። ሰዎች ግን ከማንኛውም በሽታ he haattaakko woxxi gelidaageeti ubbay bantta oona oyqqida dumma dumma duuhe harggetuppe tsabalan gelidi woxxidi paxiiddi doosona. Metsaaga ግን ያ gelissiya asay xayiis. Ha''i qoppite. Xoossay ba koyido ogiyan pattees gaada ta odaas inttiyo odada kanttaas. ስለዚህ hachchi hagan tsabalan asay paxiyoogaadan ammananawu huuphe ekkennan ixxido asati, banttanatettaa ekkibeennanne ammanettibeenna asati, Xoossaa qaalaa siyanaassi feqaadeenya kiyibeenna asati, Xoossaa qaalaa tumatettaa markkattanawu danddayenna asati, Xoossaa qaalaa tumatettaa genttidi kanttanawu koyida asati, Yesuus Kiristtoosa giidi, Godaa Yesuus Kiristtoosa እንኳን Yesuus Kiristtoosa giidi xeesanawu danddayibeennaageeti, naxalan issi kutti Yesuusa giidi xeesiiddi kanttiyaageeti, Yesuus Kiristtoosassi koshshiya bonchchuwaa immanawu koyibeennaageeti, Yesuus Kiristtoosa hachchikka nu gishshawu kaqettibeenna giidi qoppiyaageeti, gaasoykka gaannatees hachchi giidi Yesuus Kiristtoosawu denddiya asati, Yesuus Kiristtoosi nu gishshawu masqqaliyaa kocan kaqettibeenna, Yesuus Kiristtoosi nu gishshawu bana aatti immibeenna giidi de'iyaageeta. ቀጥታ hagaa markkattidi kanttana koshsheettees. Gaasoykka aybee? Godaa Yesuus Kiristtoosi masqqaliyaa kocan kaqettanaassi 2-3 gallassati attido saatiyan Yohaannisa Wonggeliyaa 16n qoodaa 20ppe doommidi dugettaa xeelliyo saatiyan yaagees. Intte taani hachchippe doommada intte gishshawu woossiyaagaa gidikke. Intte gishshawu taani atotettaa woossiyaagaa gidikke. Intte hachchippe doommidi ta sunttan woosseeta. ታኒ እናንተ ስለ በእኔ ስም ትል ትለምናላችሁ፣ እኔ ስለ እናንተ አብን የምለምን የምላችሁ አይመስላችሁ አለ። ቀጥሎ ሐዋርያት ደቀ መዝሙሮቶቹም እንዲህ አሉት። ሁለተኛ ቆሮንቶስ naa''antto Qorontoosa maxaafaa shemppuwa 5 qoodaa 18ppe doommidi dugettaa xeelliyo saatiyan woygidi kanttidona? Godaa Yesuus Kiristtoosi hachchippe doommidi nuuni Godaa Yesuus Kiristtoosaara sigettite giidi, nuuni Godaa Yesuus Kiristtoosi nuna kiitti yeddidoogeeta, nuuni Xoossaara sigettite giidi Godaa sinttan eqqidi nuuni woossiyaageeta, nu hachchippe doommidi Xoossaara sigettite giidi nuuni intte gishshassi gaannateettees yaagi xaafido. Hagaa Xoossaa qaalaa tumatettaa qaal beqaale uttidaagaa asaa naati nabbabana xayiyaaba gidikko, hagee qa huuphee erishin qa geellattiyaaba gidikko, aynne oottanawu danddayokko. ነገር ግን nuuni markkattiyoogaa essokko. Goday nu gishshawu masqqaliyaa kocan kaqettiiddikka hachchippe doommidi ተፈጽሟል giido gaannatettaa hanno gakkanawu Goday nuussi gaannatees giidi woossiiddi de'iya asatussi Xoossay wozanaa immo. Gaasoykka Xoossay alamiyaa yiido gaasuwaa koyrottidi shaakki eribeennaagaa hagaassi gaaso gididaagee. ሁለተኛ hegee qassi gaaso gididoogaa eridaba gidiyaaba gidiyaakko, asaa naati ubbay banatettaa shaakki eridi, Xoossaa kehatettaa eridi, Xoossay ay keena kehakkonne Xoossaa ashkketettaa eridi, Xoossay nuussi qa alamiyaa aybissi yiidaakko eridi, Goday nuna ashshanawu yiidoogaadan nuussi i yiido gaasoy nuna Addaamessi gelo qaalaa polanawu yiidoogaadan ammanettiyaageeta gidikko, Xoossay masqqaliyaa kocan kaqettiis. I Xoossaa, i nuna medhdhidaagaa, i saluwaa sa'aa medhdhida Xoossaa. ነገር ግን nuna siiqido gishshassi nuna ashshanawu alamiyaa yiidaagaa gidiyoogaa ammanettiyaaba gidikko, Metsaagusi odido qaalay nuussi suure qaalaa kuuyiiddi dees giyoogaa. Metsaagusi ha sohuwan ha xammaqettidi paxiya asatu mataani asay so asay kari olidoogaa, pattiyay baawa giidoogaa, maaddiyay baawa giidi i oletti uttidaagaa, he sohoy maten de'iya tsabaleekko gooshetti gelidi xammaqettanawu wolqqay xayidoogaa, bollay 38 layttay atto shin 2-3 galla asay harggidi alggaappe qaaxxanawu yiicoyees giyo geetettiyoogee erettiyaagaa gidishin, 38 laytta muumiyaa harggida Metsaaga Xoossay ba koyido ogiyan qa pattana danddayiyoogaadan. Tsabalan paxiyaageeti doosona, Xoossay tsabalan aqidi kiitanchchata yeddidi pattiiddi de'ees. Istta giite. Hachchi Geeshsha Gabreeliyaa Beete Kiristtiyaane biidi tsabalan xammaqettidi paxidaageeti hagaa be'ite, Metsaagu Yohaannisa Wonggeliyaa shemppuwa 5n de'iyaagee markka. Beete Kiristtiyaaniyan kiitanchchatu sunttan Xoossay tsabalan pattiyoogaadan. Geeshsha Mikaa'eeliyan geeshshatu sunttan keexettida beete meqidesatu giddon tsabalan aqidi Geeshshi Arsseemin hachchi dumma dumma dawiya, dumma dumma paxanawu danddayenna harggetun harggida asa ubbay paxiiddi de'iyoogee ammanettidi biidi he sohuwan xammaqettido saatiyana. ስለዚህ tsabalan asay xammaqettidi paxiyoogaadan Xoossaa qaalay qoncciyan wottidoogaa hagan be'idi kanttanawu koyido gishsha. Hachchi taani nu teketatay timirttiyaappekka kantta kiyada ha timirttiyaa denttada biyakko, 4-5 qofata Xoossay odanawu nuussi koyido qaalata hagan demmana danddayettees gaada koyido gishsha. Hachchi qassi nuuni qa oyddantto saaminttaa metsaagu geetetti xeesettiya gallassan ha qaalay sabbakettidi ha qaalay qoncciya kiyido galla gidiyo gishshawu, nuuni qassi ha qaalay qoncciyan poo'uwa kiyida qaalaa, Godaa qaalaa markkattennan kanttana bessenna gishshaassi ha qaalaa denttana koyaas. Qaxxalidi metsaagu qassi Xoossay koyro ogiyan pattees giido gaasoykka aybee? Metsaaga he sohuwan aadhdhidi Godaa Yesuus Kiristtoosi be'idaagee a tookki ekkidi biidi xabalan gelada paxa gaanawu danddayees. Woy degmo i qassi Xoossa gididaagee ba koyido ogiyan metsaaga gelissidi xabalan paxanaadan oottana danddayees. Neger gin dumma dumma ogeera asaa naati paxanawu danddayiyoogaa qonccisiiddi waatide metsaaga ልትድን ትወዳለህን አለው። Paxanawu koyadii yaagiis. Metsaagu qa woygide? Aawon, taani paxanawu koyaasi, taani denddana koyaasi, shin hagan xabalan woxxi gelida ubbay qaddamidi Godaa kiitanchchay koyro gelidi haattaa balbbuqi simmin koyrotti gelida ubbay ay harggiyaappekka paxoosona. Tana gin hagaassi shiishshiya asay xayiis. 38 laytta harggada taani wolqqay xayido gishshawu hagawu qaddamada gelanawu kaseta gelanawu danddayabeekke. Yaanidaagaappe denddidaagan hagan taani zin''ada de'ays. Ee ta Godawu, taani paxanawu koyays yaagiis. Hagaa keehi erana koshsheettees. Yaatin Xoossay woygidee? Ha''i Xoossay ba koyiyo ogiyaara pattees giyoogaa. Xoossay a kushiyankka bochchibeenna. Xeellite, Xoossay ba koyido ogiyaara pattees. Nuuni ha'i beete kiristtiyaaniyaa biidi beete kiristtiyaaniyaa sinttan afuxxidi nu metuwaa maalaa Xoossaara haasayidi Xoossay nu qofaa zaarin paxidi ufayttiiddi simmana danddayettees. Nu harggiyaa nuuppe denttin simmana danddayettees. Masqqaliyan nuna aawati nu bollaa sohin nuuni paxana danddayettees. Iminetiyan nuussi gimbbaariyan sohin paxana danddayettees. Daro asay, hayttay tullido asay iminetiyaa hayttan qabaa qiddusiyaa wotissidi paxidaageeti de'iyoogaadan nuuni nu ayfiyan be'idi nu hayttan siyidi kanttidoogaa. Yaaniyo gishshaassi iminetiyan qassi qabaa qiddusiyan nuuni paxidi beeta meqidesiyan paxiyobati corabati doosona. Hegee ubbay Xoossaa qaalaa giddon de'iya qaalaappe de'iyagaa. Silezi hagaa sile iminet sile qabaa qiddusiyakka sinttappe be'anawu deettees. Neger gin hachchi ta odana koyidoogee aybee? Xoossay ba koyido ogiyan pattiyoogaadan baggati hegan xammaqetti paxishin metsaaga Xoossay gin woygide? Dendda yaagiis. Xoossay koyikko pattees. Dendda giidi pattana danddayees. Dendda, 38 layttaa neeni nena tookkida alggiyo tookkada eqqa, saruwan salaamiyan ne soo ba giis. Xoossay hagaadan giidikka pattana danddayees. Xoossaa xooniyay baynnaagaadan, Godaa Yesuus Kiristtoosi Xoossa gidiyoogaadan ba Xoossatettaa hegan qonccissidi kanttiis. Xoossa gidiyoogaadan hegan markkattiyoogaa xalaala qonccissidoogaa xalaala gidennan diishin, Xoossay qassi dumma dumma ogiyan xabalan xammaqettiyaageetakka likke gidibeekketa gibeenna, xabalan xammaqettiyaageetikka hegan xammaqetti paxiiddi doosona. Qassi hagaadan qassi Xoossay qa dendda ne soo saruwan salaamiyan ba giidikka pattana danddayees. A afalaa xeeraa bochchida 12 laytta suuttay goggido mishiriyokka pattidi kanttiis Xoossay. Qassi ta soo gelanawu hanenna, neeni qaala xalaala ta soo yedda yaagin ba soo issi bitaniyaa soo qaalaa baagaa xalaala yeddidikka pattidi kanttiis. Xoossay ba koyido ogiyan asaa pattana danddayees. Hagaa bollan eqettiyaageeti Xoossaara eqettiyaageeta. Hachchi xabalay pattenna, xabalay oottenna yaagiyaageeti Xoossaa ekkibeennaageeta, Godaa Yesuus Kiristtoosi alamiyaa yiidoogaa ammanettibeennaageeta. Hagaa siraataara etawu odidi kanttanawu bessiyaagaa gidiyo gishshawu. Gaasoykka xabalaa Xoossaa qaalay hagan bonchchidi kanttishin, xabalan asay dumma dumma harggiyaappe paxoosona yaagishin, eti hagaa toochchidi kanttiyaaba gidikko, hegee eta son de'iyaaba meto gidiyo gishshaassi, Godaa Yesuus Kiristtoosi yiidoogaa ekkidaba gidikko, yiidi Godaa Yesuus Kiristtoosi hagan de'iyaagaa toochchidi kanttibeenna. ስለዚህ Xoossaa qaalan ay ogiyaarakka Xoossay doorido ogiyaara pattiyoogaadan hagan Xoossay hachchi gallassaa nuussi tamaarissees. Metsaaga alggaa tookkada ba giidi metsaaga harggiya 38 laytta tookkidaagaa a tookkida alggiyo i tookkidi baanaadan oottida Xoossay nuunikka hachchi nuussi tookkin deexxidaba, nuussi nu wolqqaappe aaro gididaba, nuuni qoppin woossin wozin ixxidaba, nuussi wottin denttin ixxidaba, birshshettennan ixxidi tukettidi birshshettennan ixxida metuwa ubbaa Xoossay nuuni ammanuwan Godaakko shiiqidi Xoossawu neeni nu nagaraa atto ga giidi nu afuttaa a sinttan gussidi nunatettaa Xoossaa sinttan yarshshidi nuuni Xoossaa qaalaassi nunatettaa bayzzidi nunatettay Xoossawu ne sinttan kawuyyidaagaa gido. Neeni nuussi nena kawushshada ne suuttaa gussada nuna woza ekkida Xoossaa gidikkii. Xoossawu neeni nu nagaraa atto ga giidi nu afuttaa Xoossaa sinttan gussidi nunatettaa aawatussi bessidi nissaa gelidi nuuni appe simmidi Xoossaa sinttan nu afuttaa gussikko Xoossay nu geeshsha wozanaa xeellidi nu woosaa siyanawu matan dees. Hachchi alamiya muumeera xeelliyo saatiyan Xoossaa qaalaassi giziya immiyaageeti baynna gishshawu, Xoossaa qaalaa geellayiyaageeti corattido gishshaassi, nuun Itoophiyaa xalaalan xeelliyo saatiyan zarenyinetee darido gishshaassi, neeni ooppe yaadi, awoppe yaadi, neeni o keettaa na'ee giidi giyabay darido gishshaassi, beete kiristtiyaaniya inkuwan geliyaageeta toochchiyaageeti darido gishshaassi, Xoossaa qaalaan hanqqettanaadan asaa oottiyaageeti darido gishshaassi, Xoossaa qaalaa qassi biran zal''iyaageetinne biran bayzziyaageeti corattido gishshaassi, Xoossaa hanqqoy nu bolla yi uttiis. ያንዶ gishshawu ኑ ወደ እግዚአብሔር እንመለስ። ትንቢተ Hose maxaafaa shemppuwaa 6 qoodaa 1 bollan xeelliyode, haayite Xoossaakko simmoos. Menttiday Xoossaa, nuna qa simmidi koolana danddayiyaykka Xoossaa. Nuuni Xoossaakko yeekkoos, nu afuttaa Xoossaa sinttan gussoos. Xoossay nuukko simmanawu ammanettidaagaa yaagees Hosee. Nabiya Hosee. ስለዚህ ሆሴ giidoogaadan nuuni ubbaykka nu afuttaa Xoossaa sinttan gussiyabay dikko, hagan bazzuwan barahan asa biittan de'iyaageeti ubbaykka, nuuni bete biittan de'iyaageeti ምናልባት nu erennabay de'ees. Hinin Itoophphiyan gallassan gallassan aappun asay hayqqiidi de'iyakko, beete kiristtiyaanee aappun beete kiristtiyaanee xuugettiidi de'iyakko, Orthodoks ተዋህዶ እምነት xalaalan de'iya ammanuwan de'iyaageeti aappunati gallassan gallassan hayqqiidi de'iyakko, hagaa mala Xoossaara ammanetti minni eqqida asata ne ammanoy leppanaadan oottiya wolqqaama paacee Itoophiya giddon ha saatiyan zeretti uttido gishshaassi, nuuni ubbay nu beete meqidese gishshaakka woossana koshsheettes. Tumay de'iyoosaa awudekka paacee darees. Tumatettay de'iyoosaa awudekka patanay darees. ነገር ግን tumaa oonikka xayssana danddayenna. Tumay kiyo ogee cuway kiyo ogiyaara issi mala. Cuway kiyoosi xayi erenna, tumaassikka hegaadan ogee xayenna. Tumay wontto markkattanawu de'iyo gishshaas, Xoossaa qaalay qassi tumaa gidiyo gishshaassi, tumay Xoossaa qaalaa, he qaalaykka Xoossaa gidiyoogaadan Yohaannisa Wonggeliyan xaafettidoogaadan, ubbaykka tumaa Godaa Yesuus Kiristtoosa qaalaa minni eqqidi Xoossaa qaalaa tumatettaa markkattidi, Xoossay hachchi gallassan nuussi tsabalaabaa qonccissidoogaadan, yaale aybakka siree baynnan tsabalaabaa ammanettidi, tsabalan xammaqettiiddikka sirennan xammaqettidi, nuna koshshidabaappe, nu harggidobaappe paxanaadan, nissaa geliyo saatiyankka tsabalan xammaqettiyoogee nuuni Xoossaara sigettidoogaa qonccissiyaagaa gidiyoogaadan, qassi naati 40nne 80n xammaqettiiddi qassi xammaqettiyoogeekka Xoossaappe na'atettaa ekkiyoogaadan, Godaa Yesuus Kiristtoosi እንደገና ልትወለዱ ያስፈልጋችኋል simmidi naa''anttuwaa zaari yelettana besseeta yaagidi Yohaannisa Wonggeliyaa 3n odidoogaadan, hegeekka haattaaninne ayyaanan yelettana xayikko Xoossaa kawotettaa laattekketa giidi odidoogaadan, nuuni naa''anttuwan yelettana bessiyoy haattaaninne ayyaanan gidiyoogaadan eridi, na'atettaappe doommidi Godaassi na'a gidanaadan Xoossay nuussi odido qaala mannasha oottada nu beete kiristtiyaaniyaa naata xammaqayssaydda de'iyoogaadan, haratussikka markkattidi, nuussikka imnetiya minni eqqidi, Xoossay ba koyido ogiyan asaa pattiyoogaadan, issota issota masqqaliyan pattees, issota issota tsabalan pattees, issota issota woosan pattees, issota issota qassi xooman tsalotiyan pattees. Xoossay ba koyido ogiyan asaa pattiyoogaadan, geeshshatussi maayuwaa carqqiya qanxxi ekkidaageeti paxidoogaadan Maxaaf Qidusee odiyo gishshawu, hachchi qaalaara gaccayettenna malawu aggaasuppe attin darobaa haasayana danddayeettees. Yaaniyo gishshawu ubbaykka nu diyoosan diyoosan Xoossay pattiya Xoossay hachchi gallassan Metsaaga 38 laytta harggidaagaa pattidoogaadan, nu biittiyakka ha saatiyan harggaydda de'iyaaro, nu biittiyakka cinqqeten de'iyaaro, nu beete meqidesiyakka ha saatiyan cinqqetiya bolla de'iyaaro, Xoossay ha cinqqeteeppe birshshidi, Xoossay nuussi saruwaa salaamiya immidi, Itoophphiyan de'iya zarenynnetiya ayyaanay Itoophphiyaappe me'erettin, nuuni ubbay Godaa sunttan issi asa gidiyoogaadan, nuuni issi ammanuwan issi Orthodoks ተዋህዶ እምነት ተከታየቲ ubbaykka qassi issi Xoossaa qaalappe hari issi ተዋህዶ እምነትiyaappe hari he haymaanootiyaa giddoonikka qassi. Mikaa'eeliya beetakiristtiyaaniya biyaba gidikko, Gabreeliya beetakiristtiyaaniya biyaba gidikko, Dalbo Gabreeliya biikko, Shiishichcho Gabreeliya biyaba gidikko, Bodditte Mikaa'eeliya biyaba gidikko, Giraara Mikaa'eeliya biyaba gidikko, awan Oloola Giyorgisiya, Olooba Giyorgisiya biyaba gidikko, የትም ያለው ቤተክርስቲያን biyaba gidikko, he beetakiristtiyaaniyan de'iya qiddaaseekka, woossiyo woosaykka, siraataykka issuwa gidiyoogaa eridi, nuuni issi beetakiristtiyaaniya naata gidiyoogaa eridi, nu ammanuwan minnidi eqqanaadan, issippetettaa minttanaadan, nu giddon eraasu issuwa bolla eqettiya ayyaanay diikko, Aawaa, Na'aa, Xillo Ayyaanaa sunttan hagaa mala eqettiya xalahiya ayyaanay nuuppe haakka giidi gassaxidi, xalahiya nuuppe iiggidi, Xoossaa qaalaa minni eqqidi, hagan de'iya ubbay, ha qaalaa siyiyaageeti issoy issuwaa azzanttidaageeti de'iyaaba gidikkokka, issoy issuwaa bolla qimiyaa oyqqidaageeti de'iyaaba gidikkokka, hagee nuuni qimiyaa oyqqiyo laytta gidenna. Hagee nuuni qimiyaa oyqqidi woossiyo laytta gidenna. Woosay nuugee shaaraappe bollawu aadhdhennan ixxidoogeekka nuuni uluwan de'iya qimiyaa yeddibeennaagaadaana. Yeddibeenna gishsha nuuni hagee ta beetakiristtiyaaniyaa, hagee eta beetakiristtiyaaniyaa giyo shaahota ayyaanay nu huuphe giddo geliiddi, iita ayyaanay geliiddi de'iyo gishsha. ስለዚህ qaalay ubbaassikka issi qaala gidiyo gishshawu, qiddaaseekka issi qiddaase gidiyo gishshawu, timirtteekka issi timirtte gidiyo gishshawu, hagan de'iya ubbaykka siyiiddi de'iyaageeti hayyanintta Xoossaa qaalay issuwaa, Orttodookis Tawaahidoo imnetiyaa issinniyo, ha imnete giddon de'iya dumma dumma maabaratun de'iyaageeti, hagan siyiiddi de'iyaageetikka nuuni issota, nuussi Xoossawu siiqotaa imma. Nuuni nu de'iyo debriyan agalaggaliyaaba gidikkokka, hegee agalgilootee nuuni Xoossaassi agalaggaliyo agalgilootee, nu de'iyoosan agalgilidoogee, nu qininnetiyan agalaggalido haggaazido haggaazuwaa ekkiyay Xoossaa gidiyo gishshawu, ha haggaazuwaa Xoossay anjjanaadan, de'iyoosa ubban issoy issuwaara siiqotaa minttanaadan, issippetettaa minttanaadan, nu issippetettay minniyo saatiyan xalahee kawuyyees. Nuuni qa shaahetti shaahetti biyo saatiyan he kifiteera gelidi, he soo dooyido ogeera gelidi, xalahee darotoo iitatettaa, cashshaa, shaahettiyoobaa, issoy issuwaara ixettiyoobaa zerees. Hegaa malay merettenna mala Xoossaa sunttan taayee naatoo siiqotan minni eqqidi, Xoossaa sinttan eqqidi, Xoossaa tumatettaa markkattidi sinttanaassi baana koshshiyo gishshaassi hadaraa gujjada ha sohuwan hassayissays. Hachchi gallassan qonccidabati ha oyddu negereta nu huuphiyaa mintti oyqqidi, tumu Xoossay de'iyo ammanen diyoogaadan ubbaykka eridi, ha ammanen minnidi saluwaa kawotettaa laattanaassi Godaa geeshshaa shene gido. Ubbaakka de'iyoosan de'iyoosan Xoossay nuna maaddo. ወስብሐት ለእግዚአብሔር። ይቆየን።